24 jam makan di Ini Palembang. ada Kuah pindang. Nah di warung ini Ada tuh kue gorengan, jadi dia ini kayak tempat sarapan Paling gitu. Enak menurut aku di sini ada tutut sate kerang. Ini aku cobain buburnya, dan menurut aku buburnya Aneh. nggak biasa. Ada martabak har juga, terus ada tekwan. Enak deh kuenya, enak surganya kuliner. Siangnya aku makan pempek. Enak, pempeknya lembut. Ini pempeknya murah banget, cuma 1.000 aja satu. Pokoknya pedes lemak nian. Nah, sorenya ini kita makan restoran seafood. Menurut aku menu favoritnya ada iga bakar di sini. Enak banget, tapi bumbunya tuh nggak manis ya. Pokoknya enak banget deh, kalian wajib coba. Kalian mau aku makan apa lagi? Komen ya.